Y sí, señor, esta vez el turno le tocó al sabor 3D de Elkin Chávez. Pero no sabes la travesía que me tocó para llegar donde estaba el sabor 3D. Aquí trochando 2 horas en moto. Imagínate, después de una perdida, me tocó subir un cerro a pata porque el gordito no se atrevió a subir conmigo. Y aquí voy yo a la 1 de la tarde, pule solazo, prendido con sed, imagínate. ¡Qué locura! Después de 3 horas en moto, subí el cerro a pie, llegando estaba el sabor 3D, con una perdida a bordo. Aquí revisamos enseguida para que todo esté bien conectado, el cablerío loco que hay aquí. Miramos que todo y vamos a probar enseguida aquí a darle sus respectivos ajustes a la versión de 12 bajo con su nueva imagen del sabor 3D. Aquí le damos su ajuste al bajo, a los medios, brillos, medio bajo, que todo funcione. Aquí está la plantilla que se estaba protegiendo, hay que domerla. Le damos todas las indicaciones a los muchachos para que todo funcione bien y los vamos a la prueba de sonido para que todo se escuche parejo y nítido. Y bien, aquí los dejo con un poquito de sonido ambiente y lo ocurrido de esa noche aquí, un poquito aquí les dejo para que disfruten el sonido del sabor 3D de Elkin Chávez. La